La Amazonía envuelve muchos mitos, creencias, pero también realidades. Hoy vamos a debatir sobre este interesantísimo tema. Bienvenidos al Sonido de la Lluvia. Bienvenidos al Sonido de la Lluvia, un podcast de Piensa Verde, donde la naturaleza nos habla y cada gota de agua nos cuenta una historia. En esta temporada viajaremos al corazón de la Amazonía, el pulmón del planeta, un territorio de vida, misterio y resistencia. Expertos, influencers, periodistas, líderes de opinión, todos debatiendo sobre un mismo tema, porque entender la Amazonía es escuchar su sonido. Te invitamos a que sigas el podcast El Sonido de la Lluvia. Gracias por acompañarnos en este nuevo capítulo del Sonido de la Lluvia. Como les decía, vamos a hablar de mitos, creencias, pero también realidades de la Amazonía. Es por esto que tenemos dos invitados súper especiales para nosotros y nos acompaña hoy Manuel Sewane. Él es fotógrafo y documentalista. ¿Cómo estás, Manuel? Bienvenido. Hola, Vale, gracias por la invitación y un gusto pues conversar contigo. Ay, gracias a ti. Ya les voy a estar contando más adelante qué hace Manuel y por qué lo hemos traído justamente para este tema. Pero bueno, también nos acompaña Miranda Rivera. Ella es maquilladora profesional y creadora de contenido y la llaman sus amigos y los que la quieren Mimi. ¿Cómo estás, Mimi? Bienvenida. ¿Cómo estás, Vale? Un gustazo estar aquí, súper emocionada por hoy. Gracias. Cuando te estaba contando sobre el tema y todo esto, me dijiste, wow, qué cool este tema. Me atrapó directamente. Estoy súper emocionada por la charla de hoy. Por la charla. Y bueno, y con Manuel, ¿no? Que nos va a contar todo tipo de anécdotas. Tú sentite libre de preguntar lo que quieras, Mimi. Y Manuel, por favor, tienes que despejar todas nuestras dudas. Perfecto. Y contarnos. Haré lo posible. Haré lo posible. Bueno, a ver, chicos, a mí siempre me gusta empezar preguntándoles a ustedes ¿qué viene a su cabeza, qué viene a su mente cuando escuchan la palabra Amazonía? Amazonía. Manuel, ¿qué escuchas? Tú que has trabajado tanto en la Amazonía. Para mí la Amazonía es vida pura, ¿no? O sea, no existe un rincón, un lugar que no respire vida y eso potencia todo, ¿no? Es maravilloso. Qué linda respuesta, Mimi. Para mí yo creo que es una de las conexiones más puras que el ser humano tiene con la naturaleza. Wow. Para mí es conexión, para mí es un lugar mágico, la verdad. ¿Conoces? Sí, pasa de que mi papá, él viene de Ribera Alta, Beni. ¡Ah, wow! Ajá, entonces ya me ven de chiquita y descalza, pisando cáscaras de almendra y por el río Beni. Ajá, entonces siento una conexión muy especial con la Amazonía. ¡Oh, qué lindo, chicos! Bueno, y Manu, tú que has trabajado con los chimanes, ¿no? También. Sí. Ay, ya vamos a hablar. Vamos a exprimir información. Calentando motores. Bueno, chicos, ¿conocen algún mito o alguna creencia amazónica? Tú de chiquita que has crecido ahí, o tú, Manu, que has estado viviendo con los chimanes. Sí, bueno, yo me acuerdo en la chiquitanía se hablaba mucho del Hichi, en realidad en tierras bajas, ¿no? El Hichi. Sí, que es como una especie del espíritu de los animales, ¿no? Y ya cuando estaba con los chimanes, ellos le llamaban el amo. Deben tener una palabra en chimán parecida, pero no sé cuál, ¿no? Y decían que cada animal tiene un amo, ¿no? Entonces, si vas a cazar, por ejemplo, un taitetú o lo que sea, tienes que pedirle permiso a ese amo, que creo que es el Hichi. Oye, bien parecido a esta película Avatar, ¿no? Sí, Avatar, que piden permiso a Ewa, creo que era su diosa, wow. Y piden permiso para... ¡Oh, qué lindo, qué lindo! Y Mimi, ¿tú conoces algún mito, alguna creencia? Uy, yo he escuchado todo tipo de mitos, más que nada en mi pueblo. En realidad, en el pueblo de mi papá, que bueno, lo siento igual parte de mí, ajá, hay un libro que se llama Mitos de Ribera Alta. Y este libro hay todo tipo de temas que hay mitos en este pueblo. Por ejemplo, hay uno, digamos, que en sí se trata del río, de una canoa que se conoce como la canoa del diablo. Y esta canoa, que hace tiempo un grupo de personas, de niños la vieron ahí la canoa y alguien nadó hasta la canoa y es como que para atrapar la persona que se queda ahí, tipo, desaparece. Oh. Y es súper loco como o sea, ha influenciado mucho en esta creencia de que si ven la canoa y alguien se sube, es porque el diablo se lo lleva. Es súper loco. Ay, Mimi, ¿y eso te lo contaron ahí de chiquita? Sí, hay un montón de historias súper locas, ¿no? Sí. Es por esto que hemos creado este capítulo para todos ustedes.
Qué lindo, qué lindo. Bueno, antes de pasar a la primera pregunta con nuestro experto Manuel Seoane, quiero agradecer a la plataforma ambiental, a todos los que conforman la plataforma ambiental Piensa Verde, en realidad a todos los socios y especialmente a Vago, porque gracias a Laboratorios Vago es que este podcast puede llegar hasta todos ustedes. Así que muchísimas gracias, Vago, y vamos a tenerla también de invitada a la doctora Centellas, así que por favor estén atentos. Ahora sí, vamos con la primera pregunta a Manuel. Manuel, hemos preparado esto con todo el equipo, ¿no? Y pensando realmente en esto. Mira, esta pregunta la hemos hecho en las redes sociales. Y dice, ¿qué elemento consideras más esencial en la cosmovisión indígena amazónica? Bueno, yo creo que todo parte, los mitos y las leyendas parten de justamente esa relación directa que tiene la gente con la naturaleza, ¿no? Ya. O sea, eso, cazan, están tan rodeados de natura que eventualmente empiezan a desarrollar estas creencias, ¿no? O sea, a darles un nombre a los animales, claro, a los espíritus que los gobiernan, etcétera, ¿no? Pero yo creo que todo parte de esa relación directa, natura, con gente, que de alguna manera pues aquí en las ciudades hemos perdido, ¿no? Exactamente, y en las ciudades no sabemos mucho de esto, ¿no? Es por eso que también creamos este tipo de espacio para poder llegar a la gente, a las personas más citadinas, para que estén más informados sobre estos temas que son súper relevantes y lindos también, ¿no? De llevar adelante. Que está tan cerca también de nosotros, ¿no? O sea, cuando a veces se toca estos temas, uno cree que realmente es algo de otro mundo, se está hablando, no sé, de África, ¿no? O cosas así, que es como, está ahí. Exacto. Está en tu país. Es lo que hablábamos igual en un capítulo que teníamos con Rob, con un biólogo, que él decía, aquí los niños te dibujan pues pandas, te dibujan jirafas, te dibujan cebras. No, queremos que dibujen nuestras especies, ¿no? Jucumaris, que es un jaguar. Entonces parte desde la educación, desde niños, ¿no? Entonces vamos a ver cómo han interactuado las personas en nuestras redes sociales. La pregunta era, ¿qué elemento consideras más esencial en la cosmovisión indígena amazónica? Y ahí está, el 94% ha dicho la conexión espiritual con la naturaleza. Y es así, ¿no? Es como lo estaba exponiendo Manuel, la conexión que tienen estas comunidades, que le ponen hasta nombres a los espíritus. Y bueno, Manuel, quiero que nos cuentes a todos nosotros, ¿qué documental has hecho? ¿Cómo lo has hecho? ¿Qué te ha llevado a convivir con los chimanes? Bueno, pues sí, esa ha sido mi experiencia tal vez más relevante con las comunidades indígenas, con la selva, la Amazonía, ¿no? Uh-huh. Yo el año 2018, junto a Karen Hill, que es una periodista paceña, conseguimos un fondo del Pulitzer que tenía unos fondos para hacer investigación periodística sobre Amazonía. Y contactamos con esta comunidad de chimanes, ¿no? En el territorio indígena multiétnico. Esto está por encima del Tibnis, más o menos, geográficamente. Yeah. Y es un lugar que, bueno, está muy bien conservado. Y justamente cuando nos comentaba la gente del team esto, decían, es gracias a los chimanes, porque los chimanes habitan la selva, ¿no? Entonces, claro, de pronto se están metiendo unos madereros por no sé dónde y nadie sabe hasta que los chimanes que están por ahí les llaman o les mandan un mensaje o por la radio y les dicen, oye, hay unos tipos aquí, digamos, ¿no? Entonces, de alguna manera son guardias naturales de la selva, pero no porque lo hagan desde ese, digamos, trabajo, ¿no? Sino porque habitan la selva, entonces están ahí moviéndose y ven, pues, lo que sucede, ¿no? Entonces, bueno, con Karen entramos en el 2018, hicimos un reportaje sobre una maderera, porque en esta comunidad, en los años 90, cuando hubieron las concesiones madereras, antes de la marcha por la tierra y el territorio de los indígenas de Tierras Bajas, pues había una maderera ahí, le dieron 10 años para explotar la madera y les quitaron la tierra a esta comunidad, ¿no? Entonces es una historia triste, pero bueno, estando ahí, yo los conocí a los chimanes y eso, la vida con la natura era tan mágica, este factor de conservación a partir de su vida y su conexión con la naturaleza era tan visible que les propuse hacer algo y justo yo ya estaba trabajando con National Geographic. Ya. Entonces ahí surgió la idea, pues les propuse hacer algo, yo soy fotógrafo y yo trabajo en fotografía fija, entonces propuse hacer un libro de fotos, ¿no? Con fotos y textos. Un libro, digamos. Que es lo que yo trabajo, ¿no? Pero ellos, claro, no vieron tan atractivo el objeto, el libro, ¿no? Y bueno, entendí después, obviamente el libro necesita un texto que tiene que ser en castellano y los chimanes apenas hablan en castellano, o sea, leerlo es muy difícil. Y a la vez un libro no es tan atractivo, no sé, tan para la mayoría, digamos, no es gente que aprecia la fotografía, etcétera, ¿no? Entonces ahí él ve mi cámara y me dice, pero tu cámara filma, ¿no? Y yo sí, le digo. Y me dice, bueno, haremos una película. Me dice, ¡wow! ¡Qué ambición!
Pero bueno, si quieren hacer eso, la hagamos, pero la hagamos con ustedes, porque también era un reto, ¿no? Y yo les dije, bueno, yo no soy cineasta, pero si ustedes quieren hacer cine, lo hagamos juntos, ¿no? Entonces ahí surgió el proyecto, le propuse a Nat Geo, les encantó la idea de hacer una película con los propios chimanes, y pues al año siguiente me metí al bosque un mes con ellos, a la comunidad. Llevé 6 cámaras, les enseñé a filmar y hicieron su película. Es muy loco. Historia, no. Ajá. ¿Y qué te motivó, Manuel, a hacer esto? Yo creo que desde hace tiempo que trabajo en temas periodísticos ligados al medio ambiente, ¿no? Entonces eso, entender que la conservación de alguna manera siempre se discute cómo se hace y ahí está la respuesta, es habitar la selva, ¿no? Un lugar que está habitado se va a conservar porque la gente vive ahí y consume los recursos, el agua, las frutas, todo lo que produce la tierra, ¿no? El momento en el que un lugar se deshabita, se vuelve un lugar de explotación y de extractivismo, ¿no? Entonces, entender eso, entender esa importancia y ver la hermosa vida, además que probablemente se va a perder. Santos me decía eso, ¿no? Nosotros, digamos, somos súper idealistas y románticos, ¿no? Y pensamos que estas cosas ¿Quién van es Santos? Santos es el líder de la comunidad china, Ah, ¿no? wow. Y él me decía, Manuel, no, esto se va a acabar, me decía. Esto tarde o temprano se va a acabar, pero qué rico que haya un registro, que por lo menos nosotros podamos mostrar a nuestros nietos y tal, que esto era así antes, digamos, ¿no? Entonces es un poco negativa esa mirada, pero también es un poco realista, ¿no? Entonces, al final yo creo que como periodista intento eso, ¿no? Es como, contemos las historias, ya si eso funciona y se conserva y produce una respuesta positiva, qué maravilla, pero si no, por lo menos tiene que haber testimonio, por lo menos tenemos que decir, esto era así, y después la cagaron, tal vez, no sé, pero dejaremos un registro, ¿no? Entonces, con esa intención yo creo que ahí hemos ido a hacer ese doc. Así, motivación, qué lindo, qué lindo. Y en todo este tiempo que has convivido con ellos, que has estado más que todo con los jóvenes, les has dado unas camaritas, ¿verdad? Exacto. Unas camaritas pequeñas para que ellos mismos filmen Sí. todo lo que Sí, está pasando. eso. Bueno, fue un poco, o sea, no fue un poco, ¿cómo se dice? O sea, no se pensó así del todo así al principio, ¿no? Yo fui y dije, bueno, les voy a enseñar a filmar y vamos a hacer como un material, digamos, paralelo al principio, pensé, ¿no? Porque obviamente, como dices, las camaritas son chiquitas, es decir, la calidad técnica de la imagen y el sonido de esas cámaras no es la misma que una cámara profesional, ¿no? Que es la que yo uso. Entonces dije, bueno, yo voy a filmar el docu, pero les voy a enseñar a filmar y lo que ellos filmen, vamos a hacer algo con eso. Va a ser un material complementario, digamos, ¿no? Pero yo estaba ahí y era un poco difícil, además yo no soy cineasta, ¿no? Pensar cómo es la historia, o sea, me costó mucho así, ¿dónde empiezas? Es decir, yo no hago cine, ¿no? Entonces simplemente fui y filmé lo que había y a ver, algo se iba a armar de ahí, ¿no? Entonces estaba ahí pensando, no sabía cómo. Y obviamente yo, a pesar de ser muy amigo de ellos, yo me he hecho muy amigo de ellos, o sea, siento que tenemos una relación de amistad hermosa, me han dejado vivir con ellos un mes y tal, pero sigo siendo no chimán, ¿no? O sea, por más cercano que sea, siempre hay algún límite, alguna distancia, sobre todo, por ejemplo, en las mujeres o en los niños que son más tímidos, qué sé yo. Entonces, cuando yo filmaba sentía que era muy, muy notoria mi presencia, ¿no? Ya. Una señora está cocinando, pero está muy pendiente de que yo estoy ahí con una cámara además gigante, que sé yo, ¿no? Claro, Entonces, no es ella misma, ¿no? De pronto, cuando ellos empezaron a traer el material que filmaron, además tuve la gran idea, por suerte, de llevar una proyectora chiquita. Entonces, les llevé una proyectora porque quería acercarles al cine también, ¿no? Al lenguaje cinematográfico. Entonces, les llevé películas. Les llevé, por ejemplo, Chaplin. Amaron Chaplin. Como no tienen que entender, digamos, el texto, no es solo visual. Y se partían de la risa de lo que se caía todo el día, etcétera. Pero ahí, como había la proyectoria, Santos me dice, oye, ¿podemos ver lo que hemos filmado? Y yo, claro. Más bien se podía, ¿no? Entonces con las tarjetas de las cámaras las pusimos a la proyectora y empezaron a verse ellos mismos. Y ahí fue la locura, ¿no? O sea, porque vieron lo divertido que era, o sea, verse en una pantalla gigante. Ellos, claro. En su día a día. Claro. Perdieron la timidez. Al día siguiente me empezaron a pedir más cámaras, o sea, más gente, ¿no? Al principio solo eran unos cuantitos. De pronto ya todo el mundo quería filmar algo. Entonces ahí yo me di cuenta, es que esto es la peli, ¿no? O sea, yo por más de que filme y me quede mucho tiempo ahí, nunca voy a lograr ese material que es tan íntimo, tan honesto, tan, además eso, ¿no? Sin las influencias de otra persona estando ahí, qué sé yo, ¿no? Entonces, a pesar de lo técnico, la naturalidad con la que se filmaban
pues era maravillosa, ¿no? Entonces ahí para mí fue una solución. Dije, ahí está, aquí está la peli. Ya no me preocupo más porque es hermoso y algo hermoso va a salir de ahí. Y natural. Claro. Es que ahí yo creo que se ha captado realmente la esencia. Exacto. De verdad, digamos. E incluso la crudeza de la imagen y, digamos, la falta de tecnicidad, creo que aporta aún más, ¿no? Es como, Totalmente. no sé, como en esta peli de Blair Witch Project, que igual no ve, o sea, todo se filma a la mala, pero eso le da mayor realismo, ¿no? Entonces, si les pones cámaras bonitas y todo perfecto, yo hasta sospecho, ¿no? Porque así no es la realidad, Eso ¿no? es cierto. En cambio, así filmado como tal, me siento que es mucho más honesto, así. Qué linda experiencia. Bueno, y Mimi, tú, con todo este contexto que tenemos y que nos cuentas que has estado en Riberalta de chiquita, ¿has tenido algo que te haya impactado profundamente? Así, de la naturaleza o sentir algo. Wow, la verdad es que ha sido como que una de las mejores experiencias que he tenido a lo largo de mi vida. Porque, bueno, para llegar primero a Riberalta antes era como que se tardaba unas 36 horas por tierra, ¿no? Entonces, bueno, era como que viajábamos en bus, así, y era como que igual se iba escalando y ese cambio de ambiente igual. O sea, sientes desde el cambio de la ciudad, el frío, cada vez un poco más de calorcito y estás por los yungas y de ahí vas parando en pueblito y todo va cambiando, la gente, el clima, el olor, la comida, todo. O sea, estás en otro lugar. Y aparte, yo recuerdo desde muy chiquitas, hay una parte ahí en Riberalta que se llaman Los Mangales. Ya. Es una parte que está lleno de mangos. Y justo en la parte de ahí es donde está el río Beni. Entonces es como que es la casa de mi abuelita, vos sales y ahí está el río Beni. Entonces esa conexión, o sea, de chiquita creo que por ese ambiente justamente uno, no sé, mis amigos morían por ir a Disney, digamos, ¿no? O ese tipo de cosas, ese tipo de viajes que uno da realmente un día así, cuando ya más o menos tenía unos 13 años, fue que me levanté en la mañana, fui un rato afuera, vi y dije, wow, ¿dónde estoy? O sea, esto lo he tenido hace tanto tiempo, tan cerca mío, este aire tan puro. Y recién cuando tenía un poco más de conciencia empecé a valorar lo que mis papás me decían, porque mis papás me decían, mira los árboles, mira los animalitos, o hasta la comida, mira el atardecer, y yo no entendía realmente esa esencia. Es como que yo estaba tan en otras cosas, no sé, yo decía, aquí no hay televisión cable, digamos, ¿no? O sea, Claro. totalmente otra experiencia, y ya empecé a tener como una cierta conexión más con la naturaleza. Siento que es algo que acá nos falta muchísimo, y cuando encuentras eso, creo que realmente es una de las cosas más hermosas y esenciales en la vida. Y luego es como que una vez mi papá sí me contó que son los mayores exportadores, si no me equivoco, de almendras. Entonces me dijo, vamos a la playa, y entonces empezamos a bajar descalzos, y yo así como que igual nunca he estado tan acostumbrada a quitarme los zapatos, digamos, entonces ya yo comía a los bichos, a todo, yo soy súper miedosa. Y de la nada era la gente trabajando en la almendra, pero toda la playa en vez de arena eran cáscaras de almendra, o sea, pero una extensión gigante solo de cáscaras de almendra. Y vos pisabas las cáscaras de almendra y estaba ahí el río, y al frente igual había como toda la Amazonía. Entonces son esas experiencias que te marcan. Y hablando un poquito más de la cosmovisión amazónica y demás, Manuel, yo quiero preguntarte, durante la realización de tu documental, en todo lo que ha sido lo que han hecho el documental, ¿qué aspectos generales de la cosmovisión de las comunidades amazónicas te han impactado más profundamente? ¿Has visto tal vez algún ritual, tal vez algún chamán de la comunidad? Pues sí, justamente uno de los personajes más interesantes del docu es el Casimiro, que él es brujo, ¿no? O sea, es un poco el médico, ¿no? Wow. Entonces con él conversábamos mucho. En realidad él era mi vecino, porque vivía yo al frente en la escuela. Entonces, y la demás comunidad estaba un poco más metida, más alejada, ¿no? Entonces, en las noches, sobre todo, hablábamos mucho con Casimiro, y siendo brujo, claro, o sea, la mitad de los temas que hablaba él tenían alguna relación o algún misticismo, ¿no? Ay, no, contanos. Entonces, por ejemplo, él me decía que él curaba con tabaco. Y él me decía que cada brujo, cada chamán tiene una sustancia, una receta, digamos, no es que todo es general, ¿no? Entonces, cada quien
aprende o desarrolla un poder con alguna planta y esa es la que usa. Entonces, otros chamanes de otras comunidades usaban otras cosas. Él era el tabaco, ¿no? Y me contó una historia que pasó con una amiga que es Fátima, que la conocimos justamente cuando empezamos el proceso del docu. Ella estaba entrando a la comunidad con los chimanes. Cuando es época de lluvia, no se puede entrar en moto. Hay que caminar casi 2 días para llegar, ¿no? Entonces Fátima caminó con ellos y dice que le empezó a doler su rodilla, pero que no quería decir nada porque, no sé, pues tenía que caminar 2 días, ¿no? Entonces no quería que se preocupen. Pero dice que se da cuenta Casimiro y que le dice, ¿te duele la rodilla, no? Y ella le dice, sí, no sé, me he debido hacer algo. Pero él le dice, no, yo creo que es el viento. Y le dice, te puedo curar si quieres. Pero es una cura así como una brujería, no sé, ¿no? Claro. Y claro, la Fátima le dice, ya, más por curiosa, me dice, ¿no? Para ver qué me va a hacer, claro, ¿no? Pero decía que le dolía, ¿no? Entonces le dice, bueno, te vas a echar. Y ella dice, primero entramos en un cuartito, en una chocita, y solo habían mujeres y Casimiro. Y le dice, te vas a echar, ponte de pecho, digamos, porque aquí atrás le dolía, ¿no? Entonces ella se echa, pero se pone así de lado para mirar qué le hacía, ¿no? Y dice que Casimiro empieza a decir unas palabras y empezaba a fumar y le empezaba a botar el humo a la rodilla. Y que las señoras masticaban el tabaco y igual como que escupían y le iban poniendo. Y bueno, la cosa es que dice que Casimiro está así soplando la rodilla con el humo y que de pronto se acerca y agarra así y con su diente dice que ve que saca una espina de su rodilla. Así. Y después dice que hace eso 4 veces. Y de ahí le dice, ya Fátima, ya hemos acabado, y le muestra las 4 espinas. No, y le dice, ves, era un embrujo y ahora ya vas a estar bien. No. ¿Qué? Ay, por favor, ¡qué locura! Y con sus dientes, y le empezó a sacar así. Y que claro, ya me dice, es que de verdad ha sacado, o sea, yo he visto que ha sacado espinas de mis rodillas, ¿no? Ya podí caminar tranquila los 2 días. Sí, o sea, le dijeron que descanse un rato, algo con que no salgan en el amanecer y ya. Pero bueno, de ahí, por ejemplo, eso, el viento, los chimanes siempre hablan de que el viento trae cosas. Ya. Entonces es algo como que están siempre pendientes. Yo alguna vez he visto que hasta se asustaban así cuando llegaban las tormentas y qué sé yo. Y siempre trae, por ejemplo, hay días que no hay mosquitos, no sé, y de pronto aparecen los mosquitos y es que un viento los ha traído, ¿no? Entonces están muy pendientes. Y yo creo que es eso de nuevo, ¿no? La conexión tan directa con la natura, que sienten cosas que nosotros no sentimos, ¿no? Entonces... Totalmente. Sí. ¿Y qué pueden hacer? ¿Cómo harán para no seleccionar, ¿no? ¿Cómo será que uno, digamos, de la comunidad él va a ser el chamán, digamos? Claro. ¿Cómo sienten esa conexión? ¿Cómo lograrán hacer eso? Estas curaciones, medicina ancestral, eso da para largo, ¿no? Otro capítulo para medicina ancestral. ¿Te han curado a ti de algo? A mí no, más bien, yo con esas historias igual siempre estaba medio ahí asustado, porque claro, estaba además ahí solo y un mes, ¿no? Pero sí me pasó algo muy bonito, muy raro, que estaba así un día durmiendo en mi carpa, ahí en la escuela, y me acuerdo, me despierto y de pronto, ¡rah! Así un sonido, y así me asusto, ¿no? Y de nuevo gritan, y claro, y salgo a ver, y había un cuervo parado en mi carpa, un mauri le dicen, o sea, ahí no es cuervo, sino es mauri, ¿no? Y es un ave negra, ¿no? Grande. Y así, no sé qué, y bueno, lo espanto, ¿no? Ay. Y todos los días me venía a visitar el mauri. Y de ahí, pero me dice Casimiro, es más bien buena suerte el mauri, no es como, porque claro, el cuervo, yo estaba diciendo, es mal agüero, algo va a pasar. ¡Ay, ese va a morir! Pero Casimiro me dice, no, más bien el maori es un animal bueno. Había sido amigo del Casimiro también. Hay una escena en la peli que no sé si te acuerdas tú, Vale, que la has visto. Sí. Que Casimiro está tocando la flauta y aparece este maori, pues, ¿no? Y se pone a cantar y el Casimiro se ríe y dice, está cantando conmigo, ¿no? Y o sea, hay una conexión visible entre, ¿no? Entonces este maori me venía a visitar todos los días. Y además me dejaba regalos, ¿no? Entonces yo llegaba a mi carpa y de pronto veo, y había así una tarántula horrible
muerta en la puerta de mi carpa. Yo, ¿qué es esto? Pero todos los días me traía bichos muertos de regalo, ¿no? Y él me decía, Casimiro, son regalos. Es decir, que te quiero, o sea, que te consideras su amigo, ¿no? Entonces yo ya no lo espantaba al Mauri, ¿no? Esperaba nomás los regalos. Sí. Y me despertaba todas las mañanas a gritos. ¡Qué genial! ¡Qué linda experiencia! Bello el Mauri, sí. Ay, entonces, no. claro, nosotros, bueno, no sé, yo no logro entender, claro, la parte espiritual ni nada, ¿no? Pero estoy seguro que hay, o sea, porque sientes que hay estas cosas que no son normales, ¿no? O sea, hay algo ahí que no puedes explicar, pero es notorio y es... Y ahí está cambia, vivo. ¿no? Yo creo que tu visión de todo. Sí. La cosmovisión que tienen ellos y cómo ellos viven del bosque y el bosque también vive de ellos. Ellos hacen que se mantenga todo esto. Y qué pena esto que te dijo al principio que va a acabar. O sea, cómo ellos lo ven así, ¿no? Los chimaneros, esto va a acabar algún momento. Sí, tienen esa conciencia, pues sí, que se van migrando, los jóvenes se van a las ciudades y pues se va perdiendo esa vida natural, ¿no? Ay, Ojalá por que Dios. no. ¿Qué historias nos han contado, chicos? Estamos llegando al cierre, no puedo creer. Quiero más historias. ¿Tienes más historias, Manu? Tengo una, pero es triste, que justamente estaban casando. Estaban casando con Casimiro y su hijo, que yo lo conocí en el reportaje del 2018, ¿no? Y ese año después se fueron a casar y dice que encontraron unas... No me acuerdo qué eran, pero bueno, unos animales. Y uno de ellos se metió y se escondió en un hueco. Y que estaban ahí intentando cazar, metían su flecha, no sé qué, pero sí estaba haciendo tarde y iba a empezar a llover y se tuvieron que ir. Y dice que chillaba el animal y no lo podían sacar y se fueron. Entonces se fueron a casa y en la noche el hijo de Casimiro se puso mal. Se empezó así a poner muy mal. Fiebre. Enfermo, sí, y estaban ahí viendo y el Casimiro dijo, es el Hichi, es el amo de este animal, lo hemos dejado ahí. Sufriendo. Entonces sí, entonces volvió a ver al animal y o sea, sacaron, o sea, excavaron, ya no gritaba, excavaron, lo encontraron y estaba ya muerto y había sido una hembra y estaba embarazada y tenía crías, sí. Manuel. Y sí, y pues volvieron y el chico se enfermó y se murió, el hijo de Casimiro. Y Casimiro dice que es el amo, o sea, porque no estaba enfermo, ¿no? Fue una cosa de la noche a la mañana, digamos. Claro, ¿no? fue el Hichi. Entonces ellos piensan que sí, que era una enfermedad del amo y pues Wow, súper triste. qué ¿no? pena. Triste, pero bueno, son realidades que también ellos viven ahí, ¿no? Bueno, ay chicos, bueno, cerrar con esta historia. Lo siento, insistieron. Pero igual, son realidades que también viven ellos, Claro. ¿no? O sea, hay cosas lindas y hay cosas tristes también, pero... Bueno, chicos, agradecerles a los dos por habernos acompañado. Historias geniales, desde que has caminado por las cáscaras de almendras, santos, todo lo que nos han contado. Y Manu, quiero que cierres contándonos a todos dónde podemos ver el documental. Eso. Chimal. Más bien, hace unos meses hemos logrado liberarlo en YouTube, así que no Eso. tienen que pagar ni nada, está gratis. Es buscar Pariente Chimán en YouTube y tal vez poner mi nombre, Manuel Seoane, porque hay muchos videos de chimanes. Ya. Pero yo creo que si buscan eso, o si me buscan en el Instagram, que tengo igual ahí mis fotos y mis trabajos, además pueden seguir lo que hago, ahí también están los links de las películas. Genial, gracias Manuel por Gracias habernos a ti, Vale. acompañado. Un gusto. Mimi, gracias de verdad, no sabía que habías vivido ahí en Riberalta. Que ibas de vacación. Ha sido Pero muy bueno. linda esta charla. Muchísimas gracias y a todos ustedes también agradecerles por seguirnos, por gustarles el podcast. Ya saben, si les gusta, compártanlo con sus compañeros, con sus amigos, donde quieran. Son historias increíbles y bueno, agradecer por supuesto a Laboratorios Vago. Gracias a Vago es que este podcast llega al aire. Muchas gracias y nos vemos en el próximo capítulo. Chao.